Senza njani ngabafundi bebanga lesithathu abathe chu kakuhle nencwadi ezifundwayo? Sebenzisa uvavanyo lokufunda olunikiweyo ukukala izinga lokufunda inkqubela yomfundi ngamnye. Kwibanga lesithathu, xoxa ngondoqo wesifundo phambi nasemva kokufundwa kwetekisi ngolu hlobo. Sinezigaba ezihlanu esigxile kuzo kwibanga lesithathu xa kufundwa. Lokuqala, funda ngaphandle kwempazamo. Okwesibini, ngubani ofundayo? Ufunda kanjani? Okwesithathu, funda ngokuvakalayo. Okwesine, qaphelisisa itekisi wenze uluhlu lwamagama anzima. Okwesihlanu, ukhumbule obukufundile. Okulandelayo, nika umfundi ngamnye ithuba lokufunda itekisi enokuzimela efunda ngokuvakalayo. Phulaphula ngenyameko kumfundi ngamnye uze umnike inkxaso nengxelo yendlela afunde ngayo. Masibukele ke ngoku uMiss Khanyisa Bhunu xa eqhuba isifundo sokufunda ngamaqela ngoncedo lukatitshala neqela elikwibanga lesithathu elihamba nayo kakuhle iprogram. Kule video sigxile kakhulu ekuncedeni abafundi bakwazi ukukhumbula abakufundileyo. Abafundi bathi bazuze esi sakhono xa befunda ibali elinomlinganiselo wezahluko ezithandathu. Ekupheleni kwesahluko ngasinye, kulindeleke ukuba abafundi bakukhumbule okwenzekileyo. Lo msebenzi ubandakanya ukuqaphela iingxaki kuquka nokuqikelela okuza kwenzeka ekupheleni kwebali elo. Bantwana, siza kufunda ibali lethu. Okubalulekileyo ukuba eli bali lethu lide, salufunda iintsuku ezintandathu. uLwesibini, uLwesithathu, uLwesine kule veki, siliphinde kule veki ezayo, uLwesibini, uLwesithathu, uLwesine. Ngoko ke kufuneka ukukhumbule xa ubona olu phawu luthi kukhumbule okufundileyo. Uyalibona olu phawu? Nalo olu phawu. Uyalibona? Nalo. Uyabona olu phawu? Luthi khumbula okufundileyo. So yonke into sisayifunda namhlanje kufuneka niyikhumbule, saphinde sithini sincokole ngayo. Niyayibamba ke ngoko? Okay. Isihloko sebali lethu lithi iholide kaNkosazana Makheba. Uyabona isihloko? Isihloko iholide. Uyasibona? Khasikhombe isihloko sebali lethu. Khombe iholide, eke? Uyayibona? Iholide kaNkosikazi Makheba. Ndizawunipha ithuba ke bantwana bam nifunde ngokuthe cwaka. Ingilowo afunde ibali uphuma ekugqibeleni. Xa nigqibile ndizawunibuza imibuzo. Nizayikhumbula into eniyifundile? Fundani ke bantwana bam. Mamelani ke bantwana bam, ngoku umntana ngamnye uzawufunda umhlathi wakhe. Sawuqala ngawe ke Zinhle. Kasuka kuZinhle siza kuwe silandele. Nam ndizawufunda wam umhlathi de siyogqibela phaa kuwe iMenathi. Niyaliqonda ke ngoku? Zinhle, qala usifundele umhlathi wakho oqala, uqaleni kwebali. Nilandele ngamehlo. Xa uZinhle funda, nilandele ngamehlo. Niyaqonda ke? Maqhuba funda ke Zinhle. Igama lam ndinguNkosikazi Zama Makeba, ndineminyaka engama-40 ubudala, ndihlala eMonti eMpuma Koloni. Funde kamnandi mntanam. Qhubeka ke ngoku. Ndihleli apha ubomi bam bonke apha eMpuma Koloni, andizange ndityelele kwelinye iphondo. Nkosi mntanam, ufunda kamnandi. Yiza ke ntombi.
Ndingutitshalakazi wesikolo samabanga aphantsi. Ndifundisa amabanga bebanga lesithathu. Khawuphinde uyifunde, khawuphinde uqeqe. Ndiqala phaa kondifundisa. Ndifundisa abafundi bebanga lesithathu. Ke ufunde kamnandi ntombi. Bantwana bam nifunde kamnandi kakhulu niyeva. Ngoku into endizanicela ndifunele bani nilishwangathele nilenze lifutshane ne? Sawucela wena ke imenathi ulishwangathele elibali. Khashwangathele kwenzeka ntoni kwelibali? Uzama wayefundisa kwibanga lesithathu. Wayesiya oko emsebenzini. Uthi uyawuthanda umsebenzi wakhe. Wathetha nomninawa wakhe. Wathi umninawa wakhe funeka aphumle. Ibali lethu la izolo siyaqhubeka nalo ngoku seliqale izolo. Sakhumbula ibali lethu. Into endiyifunayo ke ngoku ndifuna siphinde siqale sifunde umhlathi ngomhlathi. Uzasiqalela usinenhlanhla asifundele umhlathi wokuqala. Ulandele ke nawe iminathi usifundele olandelayo. Masiyeke. Namhlanje umhlobokazi wam uVuyo uze kundityelela. Vuyo wakhe waya kwiholide. Ndimbuzile. Ewe amaxesha amaninzi. Usapho lwam kuye nam siya rhoqo ngonyaka. Ke nifunde kamnandi kakhulu. Umbuzo uthi balisa ukuba kwenzeka ntoni ebalini. Bona onosibalisela kwenzeka ntoni ebalini? Unkosikazi uMakheba wacela itshomi yakhe ukuba baye eholideni. Wavuma wagqiba waxelela umntanakhe ukuba uza kuya netshomi yakhe eholideni. Ke bantwana bam sisaqhubeka ngebali lethu namhlanje lusuku lethu lesithathu. Nasalikhumbula ibali lethu kaNkosikazi Makheba? Ewe titshalakazi. Umxholo isengula mxholo umnye uba ufuneka uzive uzolile kwaye ukhululekile. Kufuneka nikhumbule ke qho xa sifunda kufuneka ukukhumbule ukufundela lonke ixesha ndithi ndijonge sujonge incwadi ndijonga kum. Mamela ke zawucekisa nje amagama anobunzinyana apho. Ukulangazelela kukunqwenela into ngamandla kuthiwa uyayilangazelela. Isaqhwithi jonga encwadini. Isaqhwithi naligama. Isaqhwithi ngumoya omkhulu otheni ovunguzayo. Into egadalala into ezangamandla igadalala niyeva. Xa izangamandla kuthiwa into igadalala. Inqwelomoya niyayazi inqwelomoya ilindanda phezulu emoyeni andithi ikuthathe yokubeka kude. Zanifundela ke ibali. Landelani ngamehlo encwadini zanifundela ibali. Iholide kaNkosikazi Makheba. Ekuseni kwafika umnumzana nonkosikazi Vuyo bezondilanda. Zama ndiva ukuba uyaqala ukuya eholideyini. Utshilo umnumzana Vuyo. Kunjalo kwaye ndiyakulangazelela ukuba ndiphumle ndizive ndizolile engqondweni nasemphefumlweni nditshilo. Saqhuba saya kwisikhululo sonqwelomoya. Andizange ndiyeke ukucinga ngeLimpopo. Bendizibona ndikwihotele entle yasehlathini ekumhlaba wokulondoloza izilwanyana. Ndaba nomfanekiso ngqondweni wendlovu etyholweni. Ndayibona isitya amagqabi emithi engaphandle kwegumbi lam. Ndivile ke ibali lethu elimnandi ndithi? Ewe titshalakazi. Ngoku ke ndifuna siphendule lo mbuzo kwenzeka ntoni ebalini? Libalise libali. Khashwangathele izintlo. Kwenzeka ntoni kweli bali? Unkosikazi Makheba wanqwenela ukuya eLimpopo. Utata wabathatha wabahambisa. Xa bafika kunomoya. Unkosikazi Makheba wathi akanayo inhlanhla unelishwa. Okay, wenze kakuhle ke mntana munze uqhubeka kakuhle kakhulu yeva. Wenze kakuhle kakhulu. Nimamele nonke ndithi? Alright bantwana bam saqhubeka ngebali lethu. Ibali lethu leholide kaNkosazana Makheba. Umxholo siyawukhumbula umxholo
ukuziva uzolile kwaye ukhululekile. And sikhumbule uba olu phawu olu lithetha ukuthi funeka uthini ukhumbule okufundileyo. Ke amagama endizawacacisa akho alapha ukubhideka ungawuchani kakuhle umhlola bekho into ekuphazamisayo kuthiwe ubhidekile ungawuchani kakuhle umhlola. eLimpopo yenye yamaphondo aseMzantsi Afrika ndithi Ewe titshalakazi. inkcitha xesha yinto engenamsebenzi emosha nje ixesha uyabona athi utitshalakazi eklasini ufunda wena ungafundi wenza into nje ezowudlala ezizinkcitha xesha. Ukukhupha amehlo kukuthuka okanye umangalo kuthiwa uwakhuphile amehlo andithi khandikhuphe amehlo ndibone. Ke ukukhupha amehlo kuthiwa ngolo hlobo amehlo. Mamela ke ndizawucela ke ngoku uba nindifundele ibali sizawuqala kuwe Phumzile. Unkosikazi Vuyo waba nemibono ekuqaleni wayecinga ukuba kufuneka siqhube ukuya eLimpopo. Andihambi ngemoto ukuya eLimpopo, ndatsho. Wandijonga unkosikazi Vuyo wakhupha amehlo. Funde kakuhle kakhulu umntanam uyaqonda ngoku funda wena ke ngoku. Emva koko wathi singaya kwiholide kwalapha eMonti. Ndabhideka kancinci. Njani? Ke funde kamnandi yeza ntombi. Yiyekele kum yonke le nto. Mininzi imisebenzi esinokuyenza. Ngenye imini. Hayi funda kakuhle la gama Ngemini elandelayo. Ke Mna nonkosikazi Vuyo saya elwandle nabantwana bethu. Bantwana bam nifunde kamandi kakhulu niyeva kodwa namhlanje ndim uzaninika ishwankathelo namhlanje funa nimamele ne. Titshalakazi. Bathe ke ngoku xa bebuya emveni kuba edanile phaa kulaa ndawo yenqwelomoya wathi unkosazana Vuyo ndinecebo singaya eLimpopo. Wathi unkosazana zam andifuna uqhuba siya eLimpopo. Bathi hayi andithi masiqhube masiye kwalapha elwandle. Bathatha abantwana babo baye elwandle bayoqubha kamnandi. Kodwa wathi andikonwabi nangona beyilwandle nje bonwaba kodwa yena wabengekaxoli. Niyibambile ke ngoku? Ewe titshalakazi. Sishwankathelo sebali lethu elo. Mamelani ke nanku umbuzo wethu ebalini lethu. Nicinga noba yintoni ingxaki ekhoyo kweli bali? Ukhona umuntu onengxaki apha ngubani onengxaki? Ke Unkosikazi Zama. ke uphendule kakuhle yintoni ingxaki yakhe? Ke Wayefuna ukuya eLimpopo. Bayilwe elwandle kodwa akakaxoli. Uphendule kakuhle mntanam akakaxoli ufuna uya eLimpopo. Nicinga uba le ngxaki singayisombulula kanjani? Uza simncede kule ngxaki yakhe funa sithini? Bantwana bam sigqibile ufunda nifunde kakuhle kakhulu andithi? Ewe titshalakazi. Ngoku into endiyifunayo ndifuna umntu ozandishwankathelele elibali andixele ishwankathelo. Ungasikazi usicela ishwankathelo sebali? Titshalakazi. Kwenza ngantoni kweli bali mntanam? Wayengonwabanga kuba wayengayanga eLimpopo. Waya kumnakwabo wathi umnakwabo ikhona nendawo esingaya kuyo. Balungisa baya kuyo babona baya nakwihotela entla batsho bayibona ke nivile besishwankathela ndithi? Ewe titshalakazi. Ndifuna unibuza umbuzo ke ngoku. Nicinga fana uba kuye kwenzeka ntoni emveni koko? Ndifana uba unkosikazi uZaba uye wavuya emva koko. Ke yiyo mntanam ewe. Bafike bahlala bonwaba. Fike bahlala bonwaba yiyo leyo ewe mntanam. Ndicinga ukuba unkosikazi wonwaba kakhulu. Bona omnye umntu nomnye umbono into enokwenzeka apho kuba omnye umntu nombona ucinga uba kungenzeka ntoni wena mntanam?
angayigcina imali yakhe aphinde aye eLimpopo. Angayigcina imali yakhe ayele Limpopo, yiyo mntanam leyo. Ewe. Ubone i-Big 5. Uzawuhamba ayobona i-Big 5, ngumbono omhle lowo. Uthini wena mntanam? Nguwe ozasixelela. Ndiba uzawutyelela eLimpopo nabahlobo bonke basesikolweni. Ngomnye umbono lo, angahambela atyelele eLimpopo kunye nabahlobo bakhe bonke. Yabona ke ngoku eli bali saligqibezela ngomso ulifunda. Satsho silibone uba liphele kanjani. Niyafuna uliva ngomso? Ewe titshala. Sizaliva ngomso ke bantwana bam. Ngoku ndifuna into ezandikhumbuza uba kwenzeka ntoni ebalini. Bona xa liqala ibali liqala kanjani? Khawuze. Wayediniwe, wayeziva. Wayeziva ediniwe. Sinenhlanhla, wayeziva ediniwe. Wathini ke ngoku? Mpheni ithuba athetha gqiba. Wancokola nomhlobo wakhe, wamxelela ukuba udinika kukusebenza esikolweni. Wancokola nomntakwabo, wathi umntakwabo kufuneka uye eholidini. Unkosikazi wahamba walungiselela ukuya eLimpopo. Xa befika enqweleni kwathiwa ngeke bakwazi ukuya eLimpopo, eGauteng kunomoya. Yiyo kakuhle, yiyo uyibeke kakuhle kakhulu, wenza kakuhle mntanam. Ubani nosigqibezelele? Unkosikazi Makheba wajika edanini. Umnakwabo wathi singaya kwenye iholide elwandle. Bathi abahlobo bakhe sizaya kwenye iholide elwandle. Kwathini ke ngoku? Baya eholideni, babuya unkosikazi engayonwabanga. Wathi umnakwabo, ikhona imlezo wezilwanyana apha Empuma Koloni. Balungiselela kuya khona, bahamba. Xa befika babona ihotela, bahamba baya kuyo, bahlala kuyo, babona nomlezo wezilwanyana.